Okay, so we will start with your 10th chapter, which is about motion and measurement of distances. In this chapter, you will come to know about two new terms. One is your motion, and the other one is your distances. Okay, so let's start. There was a general discussion among the children in Paheli and Bujhu's class about the places they visited during their summer vacations. Some went by train, some went by a bus, some went by a bullock cart. So we have a lot of vehicles, we have a lot of means of transport these days. Transport means when you're traveling from one place to another, and whenever you visit your any of your relative, suppose he or she is residing in the same city, residing in the same place, then you would choose either an auto or a car. But if they are residing out of the station, they are not in Badaयूं, then you will choose either a bus, you will choose either a train, or they are living very far away, then you may also choose an aeroplane. So there are various means of transport which we use these days. But then what they're telling, what is the story of transport? How early people used to travel from here to there. So long ago people did not have any means of transport. They used to move only on foot and carry goods on their back. And they used their animals also. वो लोग या तो पैदल जाते थे या फिर they used to move on their animals like donkey, their camels, the elephants were there. So for transport through water routes, boats were used from ancient time. And then what happened after foot? अब water में use करने के लिए people developed boats, right? Boats made up of wood. Then they gave shape to boats. पहले तो क्या था? They used simply a simple platters of wood. एक बहुत सारी लकड़ी के उन्होंने फट्टे ले लिए and they connected them. And then after some time, after seeing the shape of several animals of water, they designed the shape of boat also. And then also when after the invention of wheel, so invention of wheel was a revolution in transport. जैसे ही आपका invention of wheel हुआ, आपका transport का पूरा design ही change हो गया. Why? Because now we have wheels which are moving at a faster speed and people can travel from here to there in less time. So until 19th century, people still depended on animals, boats and ship. But then the invention of steam engine, which was for railways. अब जैसे ही steam engine आ गया, it was very easy to carry passengers, it was very easy to carry your goods from one place to another, and therefore the business or this traveling from here to there and also the transport of goods flourished. Okay, then what they're telling, in 1900, what happened? The motorized boats and ships and also the aeroplanes were discovered. So now what they're telling you, how wide is this desk? So now we will learn about some measurement tricks, that how do you measure your distances. तो for measuring distance मतलब क्या होता है? दूरी. फ्रॉम अ सर्टेन पॉइंट टू अ सर्टेन पॉइंट, इस पॉइंट और इस पॉइंट के बीच में कितना डिस्टेंस है, हम क्या बोलेंगे? कितना डिस्टेंस है, कितनी दूरी है. तो हाउ डू यू मेजर इट? यू हैव अ स्केल. बट इन एंशियंट टाइम पीपल यूज सेवरल अदर थिंग्स, लाइक दे यूज अ डंडा, गिल्ली डंडा. ठीक है, either they use their fist or they use their hand span. This is known as hand span, मतलब एक बालिश, right? Either or they use their foot length also, अपने पाँव का भी length use करते थे. But then after some time what happened, with every other person your length of the hand span changes. किसी हर दूसरे तीसरे इंसान का क्या होता है, हाथ का जो हैंड स्पैन है वो चेंज होता है. ऐसा तो नहीं है कि सबका एकदम सेम होगा. तो क्या हुआ, लोगों को मेजरमेंट में प्रॉब्लम होने लगी. फॉर एग्जाम्पल, किसी ने किसी को कोई कपड़ा दिया, राइट, एंड ही सेड मेरे 5 हैंड स्पैन है वो. बट देन दूसरा बंदा जो था उसके बड़े बड़े हाथ थे, ही वॉज अ टॉलर पर्सन, सो उसके बड़े बड़े हाथ थे. उसने नाप के देखा, उसने बोला अरे ये तो 4 ही है, एंड उसने अपने हिसाब से काट दिया. सपोज ही वॉज अ टेलर, तो अब तो प्रॉब्लम हो गई. वो तो 5 का बोल के गया था, उसने 4 का कर दिया. तो क्या हो जाएगा? इट वुड बी अ प्रॉब्लम फॉर देम. वो अपने 5 के हिसाब से नापेगा तो वो बहुत लंबा हो जाएगा, राइट. तो यही सबको दूर करने के लिए व्हाट ऑल द साइंटिस्ट थॉट दैट वी विल गिव अ सर्टेन यूनिट, हम एक स्टैंडर्ड मेजरमेंट बनाएंगे.
हम एक स्टैंडर्ड दूरी तय करेंगे कि ये इतना ही डिस्टेंस होता है. फॉर दैट व्हाट दे डिड, दे यूज्ड मीटर. उन्होंने क्या करे, दे डिफाइंड यूनिट्स. सी, for that first of all we have to look at this. Suppose you are asked how tall are you, suppose you are asked how long is this room, how wide is this desk, how far is it from Delhi to Lucknow. So all these questions have one thing in common, that we are concerned about the distance between two places. अगर आप किसी डेस्क की लंबाई नाप रहे हो तो आप एक एंड से दूसरे एंड के बीच का डिस्टेंस नाप रहे हो. अगर आप दो शहरों के बीच की दूरी देख रहे हो, व्हाट यू आर ट्राइंग टू सी, द डिस्टेंस बिटवीन दिल्ली एंड लखनऊ. इफ यू आर मेजरिंग योर सेल्फ हाउ टॉल आर यू, देन यू आर सीइंग दैट द डिस्टेंस बिटवीन योर हेड एंड योर फुट, right? So in all the things what you are measuring, you are trying to measure the length. So now we'll do, okay, so in table 10.1 what they are telling that you have to measure the length and breadth of your classroom, but now you are at your home, so you can measure it using your you can measure your room in your home. So you can measure the length of the room and width of the room with the help of your hand span. आप पहले अपने हैंड स्पैन से करके देखोगे, उसके बाद what you can do, you can do this activity with your brothers and sisters also. पहले अपना हैंड स्पैन लिखो and then you can write the hand span of your brother and sister. So by this, with their help you can complete this activity. Okay, now let's come to the important part, which is we see that measurement means the comparison of an unknown quantity with some known quantity, and this fixed quantity is known as unit. So what they are trying to say, that what is measurement? It is the comparison of an unknown quantity with a known quantity. आप क्या करते हो, एक unknown quantity का किसी known quantity से comparison कराते हो, तब उसको क्या बोलते हैं, measurement. मतलब हमें किसी जैसे फॉर एग्जाम्पल आप क्या कर रहे हो, आपको दिल्ली से लखनऊ के बीच का डिस्टेंस लेना है, ठीक है. सो व्हाट वी से, इट इज़ इन, सपोज इट इज़ 100 किलोमीटर्स. सो हाउ डू यू नो इट इज़ 100 किलोमीटर्स? आपने क्या करी, वहाँ की दूरी नापी है, और जब आपने दूरी नापी है तो फिर आपने उसको क्या किया, स्केल से नापा है. किस चीज़ से नापा है? जो चीज़ आपको पहले से पता थी. आपको पता था 1 किलोमीटर डिस्टेंस कितना होता है, फिर आपने ये देखा कि यहाँ से यहाँ के बीच में 200 किलोमीटर्स डिस्टेंस आ रहा है. सो व्हाट यू आर डूइंग, आपने पहले डिस्टेंस नापा एंड देन उसको यूनिट से कंपेयर किया, एंड व्हाट वाज दैट यूनिट, दैट वाज किलोमीटर्स. सो व्हेनेवर you are comparing an unknown quantity with a fixed quantity, and that fixed quantity is your unit. So there are several units which are used for length. Your meters are used, your centimeters are used, your kilometers are used. All these are units of length. Also foot is also used, right? 1 feet है, 1 foot है, they say. Then इसके अलावा there is another unit, inches, right? So there are several units for the measurement of length. Standard units of measurement. So standard unit of measurement for length is your meter, and what they have shown you, the system of units now used is known as the international system of units or the SI units, and the SI unit of length is a meter. तो जो इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट में जो SI यूनिट है, जो मेन यूनिट है आपकी लेंथ की, दैट इज़ द मीटर. और इसी के अगर ऊपर वाली यूनिट्स को आप लेते हो तो उसके आगे किलो लग जाता है, उसके आगे जो है डेका लग जाता है, और अगर उससे नीचे वाली मीटर्स आप यूनिट्स को लोगे तो मिलीमीटर छोटा हो जाएगा, सेंटीमीटर हो जाएगा. सो दीज आर द यूनिट स्मॉलर देन मीटर, बट मीटर इज़ द मेन यूनिट, you can say, right? Now each meter is divided into 100 equal divisions called centimeters. So we have 1 meter is equal to 100 centimeter, and 1 centimeter is equal to 10 millimeter. So it makes 1 meter is equal to 1000 millimeter. Similarly we have 1 kilometer is equal to 1000 meters. तो ये चीज़ क्या है, these are now fixed quantities. भाई 1 मीटर है तो हमारे लिए जितना होता है 1 मीटर का स्केल, पूरी दुनिया में 1 मीटर का स्केल उतना ही होगा. अब ऐसा नहीं है कि मेरा मीटर कुछ और है, तुम्हारा मीटर कुछ और है. सो द एम्बिग्यूटी
क्या बोलते हैं, बस जो कन्फ्यूजन था वो दूर हो गया, क्योंकि हमारे हाथ के हिसाब से हम जितना भी बोल रहे हैं